a one other phone. And mi a try get to her. A just she left. A just she left. A just fi her part left now. Mi send one drive fi Chanel. So Chanel have my driver come up with tomorrow. So mi know seh Chanel ready because Chanel do her hair and everything. Guys, this can't miss Chanel fi di world. Fi di whole world. Fi nothing fi this world. Mi know seh this nah miss Chanel like no joke. Right? So, sure, tomorrow. Yeah, tonight, 12 o'clock a mi birthday. Today, tomorrow, Wednesday, a mi birthday. Every day a mi birthday, but Wednesday, my mother seh she birth mi. My mother birth mi pon a Wednesday, I change sometime. Pon a Wednesday mi born. Hold on. Anyway, my mother birth mi pon a day and it land pon Wednesday. Yuh understand? Don't go. And yeah, yeah, tomorrow my birthday, mi sure it deh pon my birth paper. Yeah, it deh pon my birth paper, so yeah, yeah, 12 o'clock tonight. Yeah, yeah. Blatnot! A unu confused because unu really nuh know mi age. Did you know seh Mika Boo put on di wrong date of birth pon her skin? Guys, unu, yo, mi seh social media is so, guys, right now mi nuh even want to know 'cause she vex, 'cause she shouldn't do that. She put di wrong date of birth, but yeah, we a go run with di date of birth. So tomorrow mi a 40, 41. 40, 41? 40, 41, right? Alright, guys, so we a run with it. Tomorrow we a 40, 41. Alright, so anyway, take it on my age that we don't be 42. Yuh must be crazy. I want yuh a 42. Nobody come run down mi age, gyal. We a come call 50. I will juke inna eye. Don't do that. Don't come run down my age. Mi done have grey hair pon my pum pum already from the age of 16. So mi nuh want yuh come run down my thing. Yuh know, true mi a talk, mi grey pon mi pum pum from about 16, 15, yuh know. God, a what kinda game yuh a play pon mi? Yuh know, mi nuh understand da world yah though. Anyway, 40, 41. I'm not 42 yet. Leave me alone. Leave me. Yeah, don't. Yeah. Girl, 40, 41. A so much grey hair yuh want come gi mi? Yuh know seh to dem look right yah so, mi see one likkle pooch. Thank you, baby TikTok. Thank you. To dem look right yah so, mi see one likkle pooch a grey hair. And mi seh, Father God, a weh yuh a show mi sign? And yuh know so mi look round again, mi see one, mi see one beard. Mi see one mouth. Mi see one mouth stash. Right yah so. And next mi daughter see it and pick it out so. Mi nah joke. Mi seh, "Look here, look here, Father God, why yuh a do mi so pon mi dem age yah?" Mi see one, two mouth stash. A mouth stash or beard? Hey, two hair, two strand a hair come yah so. But one, two strand a hair come right yah so. Mi daughter pick dem out. Yeah. I'm growing beard. I'm growing mouth stash. A braid, a braid, yuh. Mi have to. Yuh have to? A lie, as a bad baby. Yuh have to. But mi seh, oh, I know, mi get one yah so, one yah so. Girl, yuh waan see mi? Watch mi now. Yuh waan see mi when time mi come deh deh? Yuh waan see mi like a boss one? Thank you, baby, for the confetti and a banana. When mi have it, watch mi now. And mi a tek time wid it, yuh know, and mi a rub it down, yuh know. Mi seh when mi pickney dem see it, mi pickney go so, pew, and mi seh, it bun mi, bun mi, bun mi, bun mi, bun mi. Two strand mi get. Two strand weh God gi mi and dem ping it out. Thank you, baby. Happy birthday. Tell mi 12 o'clock tonight, not now. Tell mi 12 o'clock tonight, 'cause yuh waan run go weh. Yeah. We'll talk to D later on, guys. We'll talk to D. D dem, D dem, man. We'll talk to D later. Yeah, I shave every day. You shave every day? Really? And you must one strong, strong, strong woman. I follow you, sweetie. You shave every day? But listen, you know that my mother, right? My mother did have it. My mother, but my mother want nuff. And my mother, inna my mother stomach right here. So thank you, baby. Right here, seh inna my mother likkle, betwixt her tit, her likkle boobies dem. Betwixt my mother boobies, a bare hair did deh. Mi a tell yuh bout like some man hair, yuh know. So if my mother ever like push yuh down, yuh get pushed down because my mother strong. So people seh a strong people always come and grow dem type a ting deh. Yeah. Yeah, dem seh a strong woman, strong woman weh strong, mi a tell yuh, a dem grow dem ting yah. But anyway, still, mi nuh really business, mi nuh waan no beard 'cause mi love young bwoy. So, how it a go look fi di young bwoy dem see mi wid beard? Mi nuh like dat. Anyway, mi nuh want dat part deh, so dat part deh can stay. I never born to be bed up. Yeah, mi want stay young and fresh. Yeah. I don't want dat part. Mi strong too. Yes, my baby, in Jesus' name. Big up yuhself. Big up yuhself, Strong Cream. Mi. No, yuh nuh supposed to. Yuh nuh supposed to. Dat show yuh strength. Alright, listen mi. So what about if, like, deh pon yuh leg and yuh leg hairy? What about di woman dem weh have di leg dem weh hairy? Talk bout di hairy up pon dem leg, yuh know. Yuh have some woman weh really hairy, yuh know, girl. Come on, mi feel seh it's just yuh more stronger and yuh hormone. 'Cause memba yuh hormone, yuh know, yuh hormone level, yuh know, sometimes yuh hormone level more stronger than another person one. So di end of di day, so di end of di day, oh, Jesus.